Perkenalkan, nama saya Nastia Kagustin, NPM 25. Saya di sini sebagai asisten apoteker. Perkenalkan, nama saya Riani, NPM 15. Di sini saya berperan sebagai kasir di apotek. Perkenalkan, nama saya Lala Komalasari, NPM 10. Di sini saya berperan sebagai pasien. Permisi Mbak. Selamat siang Mbak, ada yang bisa kami bantu? Saya mau beli obat, sekalian konsultasi dengan ibu apotekernya. Apakah hari ini ada ibu apoteker yang jaga Mbak? Iya Mbak, hari ini ada ibu apotekernya. Mari saya antar. Punten, permisi ibu, ada pasien yang ingin berkonsultasi. Oh iya Mbak, silakan dipersilakan masuk aja. Selamat siang Ibu, silakan duduk. Saya adalah Aisyah, bisa dipanggil Adel. Saya adalah apoteker yang bekerja pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Begini Ibu, sudah 3 harian ini saya merasa kurang enak badan. Bisa tolong diceritakan gejalanya seperti apa Bu? Saya merasa lemas, pusing, sakit kepala, sakit tenggorokan, hidung saya tersumbat, dan baru-baru ini saya batuk berdahak Bu. Apakah Ibu tahu gejala yang disebabkan itu oleh apa? 2 hari yang lalu saya pulang kerja kehujanan Bu, dan setelahnya saya merasa demam. Nah, sebelumnya Ibu sudah mengkonsumsi obat belum? Kemarin saya minum obat paracetamol Bu, namun tenggorokan saya masih sakit dan sekarang batuk berdahak Ibu. Kalau boleh tahu Ibu itu mempunyai riwayat alergi obat atau tidak? Tidak ada Bu. Baik, kalau seperti itu Bu, saya merasakan obat Flocodin ya Bu. Itu obat tablet diminum 3 kali 1 hari, 1 tablet setiap minum itu sudah makan ya Bu. Nah, obat ini sudah mengandung untuk penurun panasnya, sudah mengatasi batuk berdahak dan hidung tersumbat ya Bu. Nah, untuk obat paracetamol yang Ibu minum kemarin itu tidak usah dikonsumsi kembali ya Bu. Nah, jika Ibu berpergian lebih baik tidak usah diminum obatnya karena menyebabkan kantuk. Nah, apabila Ibu sudah merasa enakan, lebih baik obatnya tidak usah diminum kembali. Apakah ada yang kurang jelas Bu? Jelas Ibu, baik, terima kasih banyak Bu. Nah, Ibu sama-sama, saya ingatkan kembali ya Bu, untuk obatnya itu obat tablet diminum 3 kali 1 hari. Sekali minum 1 tablet sudah makan. Dan untuk obat ini sebaiknya jangan Ibu konsumsi ketika Ibu sedang ingin berkendara karena dapat menyebabkan kantuk ya Bu. Terima kasih Ibu, semoga lekas sembuh. Untuk obatnya nanti akan diberikan oleh asisten saya. Ibu silakan tunggu di kasir sebelah sana. Iya, terima kasih banyak ya Bu. Sisi Mbak, saya mau ngambil obat yang tadi. Baik Mbak, ini obatnya. Totalnya jadi 19.000. Ini Mbak uangnya, terima kasih banyak ya Mbak. Terima kasih atas kunjungannya. Semoga lekas sembuh.